saben dónde estoy, porque es algo que quisiera estar acá todos los días, pero pues hay que estar trabajando y disfrutando. Entonces hoy un día soleado con este maravilloso paisaje y de descanso, domingo soleado, Sunday, verde y azul. Entonces saludos amigos y seguiré disfrutando. Amigos y amigas, chao. Y viene la sorpresa allá arriba.